Madam, misie, bonswar. Li 7 er aswar oubien lor MBC pou linformasion an kreol. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. One and Only Saint-Géran lans enn nouvo konsep imobilie dan sa ki apel bann private homes o kou de 3,9 milion de roupi. Premie Minis ki soulign konfians bann investiser ek promoter dan lekonomi nou pei. Bann planter kann ankouraze pou mie zer ek rantabiliz zot kiltir, bann mezir akonpagnman lanse par Minis Lagro, Lindistri. Nou pou amenn ou kone kifer ar later ki'nn fini plant kann apre lakoup ek deor. Serkey Elizabeth II inn ariv Westminster Hall apre enn prosesion rwayal depi la pou la ziska le 19 septam, dat so lanterman, ek enn bon nouvel pou Moris, sanpiona Lafrik labox, Richarno Colin fek gagn so match, li asire enn meday larzan. Dan sekter touristik, One and Only de Saint-Géran lans enn nouvo konsep imobilie, bann private homes. Se bann rezidans de lix. Le proze finn nesesit bann investisman 3,9 milion de roupi. Premie vila sa proze la finn inogire par Premie Minis a Poste de Flacq. Pravind Jugnauth dir ki sa proze la, se enn proze danvergir ek temwagn konfians bann investiser ek promoter dan lekonomi de Moris. Li dir osi ki enn blueprint de 10 an ek enn plan daksion pou le tourism pou elabore biento dan lide transform nou lindistri ek atir plis touris o de gam. Obzektif osi, tous 1,4 milion d'investiser, de viziter diran lane finansier 2022-2023 ek li realizab, Pravind Jugnauth dir. Pou asir lasirvi lindistri kann ek pou ankouraz bann planter pa abandonn zot later, minister pe vinn avek led sa bann zom ek fam ki angaze dan sekter la. Sa bann mezir la konsern lasa enn deziem mwasonez alaswit enn akor, protokol dakor ant Mauritius Cane Industry Authority ek Mauritius Cooperative Agricultural Federation Limited. Anou al get sa ansam. Ankouraz bann planter kann pou pa abandonn zot later ek bouste sa sekter la, sa mwasonez la pou donn enn servis rekolt mekanik a bann planter pou diminie peniri mindev ek amelior prodiktivite. Sa deziem mwasonez la, li ena enn kapasite doub ki premie la ek kapav rekolte ziska 30 tonn kann par lertan. Mekanizasion nou karo, e la, li bizin res koumsa. Lerla nou kapav al delavan, bann ti planter kapav kontan. Bon, nou ena boukou lavansman ar sa, kote mindev, dan tou fason, li meyer. Nou'nn resi amenn lamekanizasion dan karo ti planter ki tre, tre inportan. E dan lavenir, nou pe panse ki sak rezion de lil, nor, sid, les, lwes, nou pou gagn harvester. Set ane si, nou pe prevwar o nivo ti planter enn total de 30 000 tonn kann pou koupe, anviron 1000 arpan terin a rekolte mekanikman. E sa masinn la pou ed boukou pou soulaz le planter o nivo bann kou osi. Sa nouvo mwasonez la inskrir li dan kad bann mezir gouvernman pou soutenir bann planter pou rekolt 2023. Lamekanizasion pou kontigne parski nou, nou krwar ki lindistri kannier, li ena so plas dan lil Moris. Lasom de 15 milion roupi ki gouvernman santral inn donn MCIA pou aste sa harvester la, pou le mem pri, nou'nn gagn enn masinn ki so rannman doub. Parmi bann lezot mezir pou ankor plis soutenir sekter kann, ena peman enn lavans rekolt 80 poursan lor pri garanti disik, bann servis preparasion later pou bann planter kann, enn ogmantasion program angre antisipe pou garanti tou bann planter ki ena enn kiltir mwins ki 100 ektar kapav elizib a enn aprovizionnman an angre ki rekomande. Bann planter pe akeyir sa bann mezir la avek boukou motivasion, sirtou ki zot pou ed zot pou ogmant zot prodiksion avek mwins linvestisman. Nou pou gagn sa voucher la, plis nou gagn sa prodwi la pou met dan nou kann, nou pou get so rannman dan enn 2 an, si li meyer, nou pou aplik sa mem dan nou karo. Nou pou gagn pli bon rannman ladan, lakoz sa, mo trouv li enn bon inisiativ. A sa lokazion la, finn donn bann voucher pou langre ek bann biofertilizan, sinbolikman a bann planter, finn met anplas enn sistem koupon dan tou bann sant servis pou bann agrikilter. Later ki ti ni kann pa gaspiye kan ena lakoup. Apre rekolt kann, bann planter met legim an atandan ki replant kann. Lor 44 000 ektar, 45 poursan zot itilize pou bann legim ek frwi. Nou trouv prinsipalman bann lisou, sousou, pomdeter, pomdamour. Ann al get sa ansam. Kelke tan de sela, sa bann later la ti okipe par kann a sik. Apre rekolt, Sila Apadou finn desid pou met anter bann pastek. Sa terin la fer parti 44 000 ektar terin sou kiltir kann. Pandan peryod antrekoup, sila retravay so later pou kiltiv bann frwi ek legim. Nou fini koup kann, met moulondon, nou met pomdeter, nou met pomdamour, nou met may. Kan nou tir kann, later la vinn bon later, rekolte bien. Enn gran parti bann later atraver Moris itilize pou kiltir vivrier apre lakoup. Ototal, 45 % sa bann 44 000 ektar later la itilize pou kiltiv plizier legim ki vande lor marse lokal. Dan sertin landrwa, rekolt bann legim finn fini koumanse, kouma pou pomdamour. Par ayer, plis ki 1 milion tonn kann a sik finn fini rekolte ek anvwaye a lizinn, finn prodwir pre 98 000 tonn disik. Nous sommes actuellement arrivés à environ un petit peu plus d'un tiers de la coupe et nous avons produit jusqu'à aujourd'hui 97 000 tonnes de sucre. Les membres suivent l'évolution de la récolte. Kanpagn sikriyer 2022 pou pran fin an desam. Linion Eropeenn finn akord enn sibvansion de 4 milion dero Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter pou lamizanev sa proze Mauritius From Ridge to Reef. Pou mark sa moman la, ti ena enn seremoni kot toulede partner finn met anter bann plant indizenn. Restore e antretenir bann sistem degrade dan lafore ek mangrov ek amelior kouver forestie indizenn a Moris ti objektif prinsipal de sa rankont anuel o Park Nasional de Bras d'Eau. Nou pe plant bann lespes indizenn, kot nou pe restor lafore de Bras d'Eau, me osi, li inportan ki nou inklir lakominote lokal, bann zenn, dan le prosesis, pou ki zot ena sa sans dapartenans la. Se tou seki nou pe fer la, se nou pa pe fer pou nou sa. Nou pe fer sa pou bann dimoun ki pe vinn apre nou. Comme Reef Conservation a un gros programme qui s'appelle SOS Mangrove à l'île Maurice, il est important pour nous d'être là avec toute l'équipe et bien entendu, comme on dit, de share knowledge avec les autres pour pouvoir faire de l'île Maurice une bonne continuité où il fait bon à vivre. Dan kad proze Mauritius From Ridge to Reef, lanbasader de Linion Eropeenn ek minis de Lagro-Indistri e de la Sekirite Alimanter finn prosed a lamizanter de bann plant indizenn. Il faut prendre soin de notre environnement tous les jours. Alors aujourd'hui, c'est une action une fois par an, mais c'est tous les jours qu'il faut faire ça. Se enn travay spesifik konsernan lamangrov dan sa rezion de Mare Sarcelle e osi met anter bann plant andemik. Filao, par exanp, li pa ena sa valer kouma enn plant andemik la, donk nou pe restore, met plant andemik. Ena kapasite stokaz de gran kantite de karbonn, bann mangrov, zot bann arm esansiel dan lalit kont sanzman klimatik. Me zot menase dan lemond antie. Nou bizin protez zot pou asir lavenir de nou planet. Sekreter Zeneral Frankofoni inn vizit lasosiasion Entreprendre au Féminin Océan Indien, kot inn gagn lokazion fer lepwin lor proze intitile Otonomizasion ekonomik bann fam pou bann nouvo teknolozi de fib banann. Enn demars ki ena pou objektif soutenir bann proze dirab. Anou al get sa ansam. Dan Eau Coulée, se dan sa sant EFOI la ki ena proze otonomizasion ekonomik bann madam par bann nouvel teknolozi atraver bann fib de banann. 20 madam ki sorti dan plizier landrwa benefisie depi sa proze la, kouma Rosemay, enn abitant Flacq ki deplase de fwa par semenn pou swiv sa formasion la. Kan nou ariv la, nou pran le tron de banann, nou bizin strip li, savedir nou retir li par lez, e pou sa nou pas sa dan enn masinn pou extrer. Lerla li vinn kouma enn fil, lerla nou bizin rins li. Apre nou met li a sese. Lerla apre enn semenn, lerla ki nou kapav travay li, nou pegn li, nou fer bann ti tres, apre sa nou fer mont bann bizou avek sa. Mo aprann kouma pou fer papie apartir bagas ki nou tire dan banann. Li kiksoz de nouvo pou nou. Sa pou ed nou dan lefitir, pou enn reveni osi pou nou fami. Se enn proze porte par lorganizasion non-gouvernemantal Entreprendre au Féminin Océan Indien, EFOI, Rezion Moris. Objektif, kre larises atraver bann dese. Notre association travaille toujours pour la préservation de la biodiversité. Nous nous servons des déchets, donc les troncs de banane. À partir des troncs, nous extractons les fibres et à partir des fibres, les dames vont faire des produits. Quand on a extrait les fibres, on a encore d'autres déchets. Ces déchets-là, on se sert pour faire du papier. On leur donne des skills pour qu'elles puissent faire des produits vendables, commercialisables, même exportables. An resan deplasman a Moris, sekreter zeneral Frankofoni finn vizit sa sant la, a lazenda dekouvert ek bann diskision avek bann benefisier. La visite, qui est très importante pour nous, s'inscrit dans le cadre du soutien de l'OIF aux activités économiques des femmes, à travers un fonds qui a été créé pendant la période de pandémie en 2020. Et l'objectif de ce fonds, la francophonie avec elle, c'était d'apporter un soutien aux femmes qui ont été très éprouvées par la pandémie. Bizin kone ki plizier personalite, kouma bann reprezantan Komision Osean Indien ek lemer Curepipe, ti osi prezan pou sa lokazion la. Zot premie pou valoriz bann plas dan Moris. Zot se bann gid touristik. Linstiti Mahatma Gandhi, an kolaborasion avek Tourism Authority, finn met bann kour pou rehos zot nivo, afin ki zot ofer enn experyans exotik a bann ki pas vakans isi. Moris, li res enn de bann destinasion prefere de bann touris de lemond antie. Pou dekouver pei, bann vakansie souvan zot pran servis de bann gid touristik. E sa bann gid touristik la, zot partaz zot konesans de bann plas, de nou kiltir e bann koutim lokal pandan bann vizit gide e bann exkirsion. Enn konesans ki bien an demann. This course is really very professional, especially I'm come from China. Se enn kour profesionel e mwa, mo vinn de Lasinn. Donk, sa kour la finn ed mwa a konpran kouma atir bann touris sinwa dan Moris. Touristes, oui, ils intéressent surtout comment les gens y vivent. Et ils intéressent surtout au niveau de la culture. Ils intéressent aussi par rapport les sites historiques. Vi ki nou ena anbasader de Moris mem, e fason nou parle avek nou klian, fason nou donn bann informasion, e li vreman ed bann klian e vreman ed nou osi anrisir boukou an plis de plis pou noumem. Mo konsider mwa enn mision pou mwa, si mo resi sirkil sertenn panse ki mo'nn gagn ladan. Dapre bann akter de sa sekter la, profesionalism, kominikasion e konesans de listwar, zeografi, de lar ou ankor de bann lang etranzer, li res enn lakle pou kapav ena enn experyans touristik reisi, kot vinn nesesite pou form bann akter de sa sekter la. Linstiti Mahatma Gandhi e Tourism Authority, avek sipor finansie de Linion Eropeenn, finn lans enn kour a lintansion de bann gid touristik. Nous avons essayé aussi d'emmener une dose de tourisme durable qui est très important pour notre destination et aussi pour tout ce qui est dans le monde aujourd'hui par rapport avec l'environnement, le côté social et le côté culturel. Nous avons formé jusqu'ici pas mal de 3300 opérateurs, que ce soit à Maurice et à Rodrigues. Enn kour tre inportan, mandatory mem pou tou le gid, pou ki zot kapav gagn zot lisans. Donk, nou invit tou le gid a Moris pran lintere e osi vinn swiv se kour la. Where do we go? Kot nou ale? Il y a beaucoup à visiter à l'île Maurice. These guys are very, they are professional and zot pou explik zot, zot pou dir zot kot pou bizin ale, kouma zot koumans plan zot sezour. Afin pou kapav ofer enn experyans inoubliab a bann touris, bann tour operater konbinn vwayaz ek dekouvert ansam. Dekouvert ki bann touris zot fer atraver bann gid touristik. Lel feminin Parti Travayis finn zwenn lapres azordi, zedi, dan Porlwi. Portparol Amita Boolauky ek Stephanie Anquetil finn koz lor plizier proze, plizier size daktialite, ek zot finn abord tem respe lafam ek legalite de zanr. Zot finn osi komant lanket ankour par rapor a lafer Akil Bissessar ek so konpagn. Anou koz lapintir. Dave Churaman, ou konn li, li koni pou so bann lapintir zwazo dodo bien prezan dan so 15em salon, so solo osi ki li pe organize, expozision ki retras so karyer. Anou zwenn li. Nou konn li atraver bann tous stil Milane Grisempe ar Kim Boldo. Dave Churaman revinn lor so bann debi, kouma e kifer li'nn swazir lapintir kouma enn mwayin de partaz. Retrospektiv, se tem so expozision titanesk avek bann lapintir ek bann ev ki pou mark ou lespri. Mo'nn koumans desine e penn bann fler, fri, legim, bann plant ki trouv otour nou. E dan mo bann tablo, ou pou trouve ena boukou fler. E mo finn obzerv boukou bann fler ki enn tipe rar, sirtou bann orkide. Me apre fler, fri, legim, mo finn panse pou asanble tou sa bann obze dan lanatir la, donn enn form. E pou donn enn form, mo'nn pans nou fame dodo ki finn disparet E pou rann omaz, nou bizin protez nou lanvironnman. Nou bizin protez nou bann species kouma zwazo, pa selman zwazo, ena animal osi an danze. Li ki finn pandan lontan sisit kiriozite avek so bann palet kouler, li livre li enn nouvel fwa e swet sirprann bann ki pas par la. Serkey Larenn Elizabeth II finn ariv dan Westminster Hall apre enn prosesion de lafami rwayal yer. Piblik finn koumans rann li omaz. Ladepouy de larenn pou la ziska le 19 septam, dat so lanterman, kot pou ena osi boukou sef deta. Box Championnat d'Afrique ki pe deroule dan Maputo, Mozambique, Richarno Colin inn gagn so match taler la ki permet li al dan final. Angaze dan demi-final, le Morisien finn eliminn par KO le Guinéen Alseny Conté. Le Morisien pou diskit so final samdi, le 17 septam, kont Lalzerien Yaha Abdelli. Anou get nouvel letan aster. Lantisiklonn dan lesid Maskarin pe okazionn bann alize modere dan nou rezion. Bann niaz asosie o res sistem frontal pou inflians nou letan lokal diran lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek korek dan lasware, pou ena bann peryod niaze tar dan lanwit. Tanperatir minimal li pou varye ant 14 ek 16 degre Celsius lor bann oter ek ant 18 a 21 degre Celsius dan rezion lakot. Divan les sid-es pou bate 25 kilomet par er, avek bann rafal kapav al ziska 50 dan bann landrwa expoze. Mare ot demin, 3 er 43 ek 15 er 09, mare bas, 21 er 30 ek demin, 8 er 33, soley pou leve 6 er 5 ek li pou al kouse 18 er 04. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.